Meibion, Cymru, Llundain. Mae'r Rhiannon Llywelyn yn dychwelyd I ganu'r wol senwog gan Luigi Arditi, Il Baccio, y Gisan. Gisan wedi mynd ar Rhiannon Llywelyn i'r entrychion. Annabel Thwaite yn cyfeilio iddi ac yn rhannu'r profiad. Ar ôl gwrando ar eiriau Saunders Lewis ar y dechrau, gwynllan ar loddwyd i'n gofal, fe gydiodd llywydd Cor y Meibion Cymru Llundain yn y ddelweg a sôn amdani'n hyswllt y bywyd Cymreig yn Llundain. Mae'r wynllan yn Llundain yn edrych